Ai tɛt malɛ, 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 malɛ kɛ run waŋ. I hope wä cia bakɛ mal kiɛ dɔŋ tay kɛ mal kɛ wär guɔ dɔŋ tay thin ɔ. Ai taban ŋäc yɛn ɛ wä situation in te kä Köpɛ. Bɛ jɛ kɛ nɛ kɔn, yes. Kuɛ la wä ɛn ji̱ tɛɛr ŋotkɛ. Ŋotkɛ ken kɛ ni copɛ rɛy rɛɛ. Lɛ si wä ŋu bi tuɔɔk run wani. Taban ŋäc kɔn ɛ wä policy mɛ. Ɛ policy mi go̱o̱ri wä ba Nuɛri ba kɛ juɔc raar dhorikiɛn. Kä cie mi lat kɔn kä forum ni ti ŋuan kä rom ni diaal bä. Amäni min ca understand ɛn tämɛ. Ɛ Nuɛri ti ŋuan ɛ wä nɛmɛ policy. Mi go̱o̱r kɛ ni wä ba Nuɛri. Taban ba kɛ juɔc dɔɔ dhorikiɛn. Kuɛ la wä cie mi la kɔn a lat. Kɛn ja̱a̱ŋ ca nyuɔ̱th kɔn. Kɛn general kɔn, kɛn general ti kɛn jɛn liŋ ti te kɛɛl kɛ kɛ ti. Ba dhil liŋ run kɛɛl. A wec Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ wec cɛ bi raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Bɛ raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Mɛ la juɔ̱n i̱ wec yɛn a lɔcdun a ci bath. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ first time wen ɛnɛ bɛ wä through rɛy kä mi cärkɛ nɛmɛ. Ciɛ first time. Nuɔ̱ɔ̱r cäŋä kɛ survival. Mi ci understand ta̱a̱ danɛ bɛ kɔn kä Egypt. Biɛ ŋa̱c wä Nuɔ̱ɔ̱r cäŋä kɛ survival. Ciɛ first time wä bi Nuɔ̱ɔ̱r bɛ te rɛy ri kä mi cärkɛ nɛmɛ. Bi kɛn a ɣɔn a puc wä bi wä kä Köpɛ. A cäŋ ca käp Köpɛ kɛn. Ciɛ ni a thok Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö tämɛ liŋ nɛy kä kɛn ja̱a̱ŋ. Ti kɔn ruac pa̱t kɛ bul. Tämɛ gua̱a̱c ci duɔth rɛy lɔɔkä. Köpɛ mi ca käp kalas derɛ cua jɛ nia̱a̱c lɔɔkä. No. You're just kidding to yourself. Walɛ ŋäcnɛ ɛ ɣöö run wani ŋot kɛ ken kɛ ni cop. Kɛnɛ mɛ ciɛ jɛn the end. Kuɛ la ɣöö canɛ kɛ bi latdɛ ɣöö kɛnɛ kɔn ti ca liŋ ti mi ciɛ nɛn ta̱a̱ nan wee kä Abiemnɔm. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛ min ci tuɔɔk kä Abiemnɔm gui̱ni general kiɛn. Ya jɛ kä Abiemnɔm min diaal. Kä general kɔn kuak lɛ dek, kuak lɛ jek kä dhɔran kä ɣöö ba dhɔran ba destroy kɛn. Kuɛ la wee thilɛ ŋu, Nuɔ̱ɔ̱r bɛ bi raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Jiɔni yɛ Köpɛ ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɛ käp kɛn rɔ̱diɛn ca moc ka̱a̱cni. Bia tɛm.